Dak peue ulama-ulama droe geulimpap haram jadah, pancuri tujoh, pancuri harta aneuk yatim, pancuri tanoh wakaf. Hareuem mandum, nyang cabang si Mudi Riba nyang ka ipeudong nyan mandum péng hareuem. Mandum péng hareuem. Awai geupeukafé lé Abu Nazis. Iji han bèk di aba-aba nan Abu Nazis jak dipèk poto-poto Abu Nazis keu peukara vaksin lé binatang nyan. Dijeuet peugah lom bak dakwah jih, han jeuet na ureueng saleh bak dayah Mudi Mesra. Deh lagèe Abu Nazis, peue cit ureueng bangsat lagèe jih nyang jeuet na nanggroe lam dayah Abu Nazis, ha, ureueng bangsat lagèe jih. Nyang keujeuet, ureueng bangsat lam dayah Mudi Mesra ka na. Ka na, haba jih peugah han jeuet na ureueng saleh lam dayah Mudi Mesra. Berarti na, ka na jih ureueng bangsat lam dayah Mudi Mesra, ka patot. Wajar. Pajan ka geupeugah, ci peuleumah video siat, han jeuet na ureueng saleh bak dayah, ci peuleumah video siat. Cukôp dusta karangan haba binatang nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nyoe konten lôn tujukan untuk saudara lôn, waréh lôn, adoe lôn, ya, waréh Nabi Adam dan Siti Hawa, yaitu Abu Syik nyang ka geuteumeunak Abu Mudi, ka geujok sumpah seurapah keu seorang ulama. Ya, jadi Abu Syik nyoe lôn bri geular bak ujong nyoe, neucok geular dari lôn Abu Syik beuh, tuah droen. Abu Syik STM, Abu Syik Sarjana Teumeunak. Abu Syik adoe lôn meutuwah, watée tateumeunak, ya kan, neungieng soe nyang droen teumeunak. Meunyoe neuteumeunak inong-inong nyang bak TikTok nyang joget-joget peuleumah boh diek raya, ya kan, na nyang sut BH, na nyang beujoget-joget neuteumeunak, mungkin lôn han akan beungéh, mungkin konten nyoe hana khusus lôn tujukan keu droe. Atau mungkin droen neuteumeunak keu sidroe bencong nyang na di Aceh nyang cukôp geuram lôn, nyang sok-sok pakai bajée aneuk SMA, peugah haba bahasa Korea, neuteumeunak, neukheun beuabéh dalam-dalam lungkik pha, neukheun mungkin lôn han akan beungéh pakon. Kareuna nyan mungkin memang tidak wajar, ya. Nyan ureueng tuha awaknyan, ya, teumasok aneuk inong bajée putéh nyang bak konser baroe nyang meujoget-joget ala-ala diskotik padahai lam blang padang, ya kan. Neuteumeunak awaknyan han beungéh lôn. Nyan ureueng tuha awaknyan ka hék, ka hék dibri naseuhat, ka hék dibri peringatan, bék binan, bék bidéh. Jadi droen mungkin nyoe neuteumeunak binan nyan neuluapkan ungkapan peurasaan, peundapat droen keu awaknyan, nyan teuseurah, nyan peundapat pribadi droen keu pribadi ureueng. Kareuna dosa awaknyan, awaknyan nyang tanggong, tanyoe hana nyang tanggong. Tapi keutika ulama atau nabi dihina, lagée konten lôn barosa, konten lôn teumeunak cit keu sidroe apa tuha nyang na di Bireuen nyang geukheun keu Nabi Muhammad, geuhina Nabi Muhammad, geuseurapah Nabi Muhammad. Salah satu jih geukheun inoe, Nabi Muhammad jak pap ma. Na pantas lé, nyoe kon ureueng stres. Meunyoe lôn na inan kon kusumpah seurapah Hawa, kugiduek sigoe bak takue tampa-tampa nyoe saleuem dari umat Nabi. Nyan lôn jak kheun. Tapi apa daya ulôn tuan di Banda Aceh nyan apa ka diproses lé Polsek Bireuen idéh. Cuman meunyoe na meurumpok awak droen Bireuen tulông neusampaikan salam lôn sigoe keu apa tuha hana thée droe nyan beuh. Nyan dari lôn tuan. Lôn hana meunyeusal Abu Syik lôn kheun keu apa nyan pakon. Kareuna nyan Nabi, nyan wajéb tanyoe bela. Kareuna tanyoe biarkan hana tabela, hana tabela maruah Nabi, hareuga diri Nabi, tanyoe desya. Tanyoe desya kon awak nyang kheun nyan desya, tanyoe pih desya. Jadi Abu Syik kali nyoe, kasus jih sama ngon droen. Soe droen nak hina Abu Mudi? Soe droen? Kiban iéleumé droen? Na seutaraf ngon Abu Mudi? Abu Mudi nyan ulama, beda ngon tanyoe hamba laéh, hamba Allah nyang laéh. Contoh lôn bék neupeugah ureueng laén atau droen. Hamba Allah nyang laéh, peue lôn peugah, lôn kon wanita soleha-soleha that bidéh pih. Kon, meuseumayang kadang-kadang na teungoh rajin limong watée, teungoh hana rajin peuet watée, mantong lôn akai brok. Watée lôn beuet pih kadang panyang hana rhoh. Mantong meupeulajari, mantong beulajar. Teutapi saat droen neucukéh Abu Mudi, nyan ka neucukéh lôn, lôn teugerak até untuk lôn bela. Hana tukon pakon na peurasaan droen kok tega that sibagai ureueng Aceh neuhina seorang ulama karismatik Aceh. Jadi ka tom droen neumeurumpok ngon Abu Mudi, neulakée klarifikasi teuntang peue nyang gobnyan peugah. Kadang hana biet nan maksud gobnyan peugah, kareuna pakon Abu Syik meutuwah. Jameun nyoe, PKI kon gaya lama lé bergerak, tapi gaya baru. Contoh jih kiban? Contoh jih pesantren kiban didiskriminasi, di-blow up nyoe cerita-cerita brok teuntang pesantren. Supaya peue? Supaya ditôb pesantren, bék na lé asrama-asrama Islam, bék na lé pengetahuan Islam, bék na lé agama di Indonesia. Nyan PKI gaya baru, kareuna awaknyan ateis, han ék na agama. Ha, biet nan cit tanyoe dibenturkan ngon ulama. Droen keu terjebak di dalam nyan. Droen keu teupancéng dalam gaya PKI baru. Meudeh droen neutanyong bak Abu Mudi, neuklarifikasi Abu Mudi peue maksud droen. Ha, Abu Mudi nyan iéleumé agama gobnyan kon cilet-cilet, kon sithon, 10 thon, 20 thon, 30 thon geujak meununtut ilmu agama. Dum thon-thon nyang ka geulewati, dum ka geulewati cobaan. Tajak tanyoe nyang hamba laéh abah lagée nyan, takheun keu gobnyan, pantas tidak? Lôn malée, kan? Nyan nyang phon, phon nyang keupeue pakon, peue lôn peugah? Phon neujak bak Abu Mudi neulakée klarifikasi, neulakée meuáh. Abah tanyoe keu tajam lagée silet nyang hana pantas keu gobnyan, pantas jih keu ureuëng-ureuëng lagée lôn peunoh peugah. Nyan nyang phon. Nyang keudua, lôn mungkin sependapat ngon droen. Lôn ngieng droen adalah ureuëng nyang cukup peduli keu aneuëk bansa Aceh nyoe. Jadi seupah seurapah droen lagée droen peugah bunoe, ekspresi droen, cara droen, nyan kan han tuoh lé keuban nasihatkan keu generasi nyoe. Hana tuoh lé keuban awaknyan beugét. Jadi droen deungon cara sumpah seurapah, kareuna awaknyan deungon halus pih ka lheueh dipeugah, tapi hana mempan. Nyan nyang phon. Tapi na sadarkah droen, Abu Syik nyang meutuwah, bahwa gara-gara sumpah seurapah droen nyan, ya, na saboh generasi, na saboh generasi nyang ka hanco gara-gara sumpah seurapah droen. Pakon lôn peugah, na istilah dalam Aceh nyoe, dalam bansa Aceh, kiban u biet nan minyeuk, kiban ku biet nan aneuëk. Meusajih droen ka meukawen atawa droen goh meukawen, watée na aneuëk singoh dingieng yah kheueh lagée droen. Cit biet nan cit mungkin akan lebih parah, begitu juga aneuëk-aneuëk laén. Lôn sebagai ibu rumah tangga, sebagai umak-umak na aneuëk miet. Di rumoh lôn peurunoe bék kheun-kheun nyang kon-kon, bék marit nyang kon-kon, bék seurapah nyang kon-kon. Tetapi ketika dia membuka TikTok, muncul droen, muncul ureuëng-ureuëng nyang suka sumpah seurapah hana jelas, bak ulée awaknyan nyan ka lumrah, nyan hanya sebuah perkataan dan mereka kemudian mencoba mengucapkan, nyan hana beutôi biet nan Abu Syik. Boh, Abu Syik nyang meutuwah neupike-pike peue nyang droen peugah. Bék tujuan untuk meuteumé followers lom. Memang ureuëng Aceh nyoe tapike, ha, cit biet nan, ureuëng Aceh nyoe, nyoe na ureuëng inong teulhon, na ureuëng inong peugah-peugah ata lôn kik pha droe, ata lôn kik pha lakoe droe, kan, peugah cara keuban peugét, kan. Nyang galak awak droen ikot followers. Tapi meunyoe na ureuëng inong, ureuëng agam peugah haba nyang beutôi, peugah haba teuntang syar'i, hana followers nyan. Tapi bék bangga, soe followers droen nyan. Meunyoe ureuëng carông, ureuëng beretika, bermoral, beradab tinggi, han diikot ureuëng-ureuëng inan, han akan di-follow ureuëng-ureuëng inan nyang akan di-follow peue? Ji-follow ureuëng lagée droe cit. Lagée droe keuban, oh, lôn hawa iéleumé agama lôn meutamah, hawa iéleumé peundidikan lôn meutamah, ilmu lôn meutamah, lôn ikot ureuëng nyang leubeh carông, ureuëng nyang leubeh teupeue. Han diikot lagée ureuëng-ureuëng nyang keucuali sampah, ureuëng ikot-ikot tanyoe nyang galak sumpah seurapah. Oke, nyan nyang keudua, Abu Syik meutuwah. Abu Syik meutuwah, tulông neudeungoe, bék na lé kata-kata biet nan. Jeuet neukheun, lôn hana akan beungéh, hana akan beungéh lôn neukheun keu ureuëng-ureuëng biet nan, kareuna ka hék ureuëng tuha awaknyan, ka hék, ka hék kan. Aneuk miet, aneuk miet bunoe nyang lôn peugah, tapi bék sagai keu ulama, Abu Syik meutuwah. Abu Syik meutuwah, kan, lôn lakée meuáh, lôn lakée meuáh. Lôn lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that kareuna lôn sibagai mak-mak teupéh deungon seurapah droen nyan. Lôn sibagai muslimah, sibagai umat Islam, sibagai umat Nabi, teupéh kareuna droen ka neuhina ulama. Ulama adalah wali Nabi, ha, penerus lidah Nabi. Ulama nyan kon hamba Allah lagée lôn peugah lagée tanyoe nyang laéh. Ulama nyan istimewa di mata Allah. Pakon hina that di mata droen? Siapa sih anda? Ha, siapa anda? Nyan mantong. Lakée meuáh sigoe teuk Abu Syik beurayeuk, tulông neuklarifikasi, neujak meurumpok ngon Abu Mudi, neulakée meuáh. Ha, beujeuet beureukat keuh peue nyang na lam udeb nyoe. Nyoe tanyoe ureuëng Islam, umat Islam nyang na di Aceh. Ha, hana lé respek keu ulama, hana lé tanyoe bangga menghargai ulama, ka berhasil PKI gaya baru. Habéh teuh Aceh nyoe beuna tajaga ulama nyang mantong udeb. Ulama nyang mantong udeb nyoe kheueh tiang nanggroe, mantong jih nanggroe nyoe mantong berdiri walaupun sekarang sedang terengah-engah oleh pelaku maksiat yang banyak beredar. Tapi karena na ulama mantong geupeujok rahmat lé Allah. Jadi bék salah-salah marit Abu Syik nyang meutuwah. Beuh, nyan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.